Hadirin kaum muslimin dan kaum muslimat yang dirahmati Allah. Sudah 4 bulan kiro-kiro kito jarang batamu sakai ko, iyo, Bu? Itu dek karano corona. Ado apo, Bu? Baru-baru ambo manghadiri acara halal bihalal. Di saat ambo manghadiri halal bihalal, ambo caliak urang batutuik muncuang kasado e. Kecek ambo nan tajadi. Kironyo corona, insya Allah di Padang Pariaman, Kota Pariaman, khususnya Sumatera Barat, belum ada yang namanya fatal corona di Sumatera Barat. Mudah-mudahan untuk kali selanjutnya, jauhlah wabah COVID-19 dari kampuang awak. Amin, amin, ya rabbal. Kadang-kadang lah ganggu ado, Bu. Kecek awak kok sisia ajo nan tibo lah batutuik jo muncuang ajo mato ajo tiga ajo lai. Kiro rumah awak lo. Dibaco elo assalamualaikum tu tacongong lo awak mancaliak. Hadirin kaum muslimin dan kaum muslimat yang dirahmati Allah. Qala Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kito sabagai umat Rasulullah, "Man lam yarham saghirana, wa lam yukrim kabirana, falaisa minna." Siapo yang tidak memuliakan orang tua aku, kata Rasulullah, indak pulo mangasihi anak kecil aku, itu tidak umat aku, kecek Nabi. Jadi, awak sabagai umat Nabi wajib memuliakan nan tuo dan wajib mangasihi nan ketek. Iyo? Sia nan tuo di awak, ibu, ayah, mamak, suami, kakak, pemimpin awak, itu tuo pado awak, sangat paralu kito muliakan, kita hormati, kito santuni. Sia nan ketek pado awak, adiak, anak, kamanakan nan kito pimpin, itu paralu kito muliakan. "Man lam yarham saghirana, wa lam yukrim kabirana, falaisa minna." Siapo nan indak memuliakan orang tua aku, indak mangasihi anak kecil aku, kecek Nabi, ndak umaik den tu doh. Baa tu, Bu, kareh nan kaji tu. Ibu awak iyo tuo pado awak? Ulang baliak. Ibu awak iyo tuo pado awak? Hormati. Kok kadang-kadang induak e diulie. Alo urang e tu. Siko dak ado tu dak? Gara-gara pinang sabatang, induak e dibunuah e. Liek dulu tu dak? Oh, siko dak ado. Ko nan santiang-santiang sajo. Iko ibu-ibu ndak pernah maanjakan surau sakali aja. Ambo jamin sagalo nan hadir pado ari kini ndak masuak sarugo. Sado ambo jamin ko. Tapi kalau ndak badoso. Nan tuo dimuliakan, nan ketek dikasihi, apolagi urang tuo awak. Apolagi ayah jo ibu awak, apolagi suami awak, wajib kito muliakan, wajib kito hormati. Iyo, Bu? Kalau ibu awak 9 bulan awak dikanduang, eh? Iyo apo indak? Ado urang manganduang 2 tahun. Satahun satangah ado? Ado. Sakurang-kurang manganduang 6 bulan 10 hari. Salamo-lamo manganduang satahun satangah. Sasadang elok-elok manganduang, 9 bulan 10 hari. Kok lahia anak 5 bulan sudah nikah, atu dulu bajak pado jawi tu. Jadi tantu dek awak bajak dulu pado jawi tu. Kok lah lua biaso dek awak itu. 9 bulan kito dikanduang. Dirasokan oleh urang tuo awak sakik, sanang. Labiah-labiah 3 bulan awak dikanduang. Iyo, Bu? Ndak dapek ka disabuik. Aduah, aduah, eh. Nan indak lamak di awak, katuju di urang, lamak di awak. Ci ayam maram raso karupuak jangek raso. Begitu susah orang tua awak manganduang awak, sampai melahirkan kito, sampai kita tumbuh dewasa, sampai kito bersuami, bahkan sampai kito juo manjadi orang tua, kito rasakan baa padiahnyo, baa susahnyo manjadi ibu, baa susahnyo manjadi orang tua. Untuk itu, kita muliakan orang tua awak. Al jannatu tahta aqdamil ummahat. Surga itu terletak di bawah telapak kaki ibu. Rida Allah di atas rida kedua orang ibu bapak. Murka Allah di bawah murka kedua orang ibu bapak. Jangan salahan razaki awak sandek. Jan salahan prestasi awak ndak pernah naiak. Jan salahan ekonomi susah. Kadang-kadang awak tidak dapek doa dan restu daripada orang tua awak. Untuk itu, kita muliakan orang tua awak, kita santuni orang tua awak, agar kita selalu mendapat doa yang berkah daripada beliau, sehingga kita selamat dalam menempuh hidup yang fana ini. Amin, amin, ya rabbal. Suami awak iyo tuo pado awak, Bu? Muliaan. Lai. Lai. Ko sajak corona ko banyak ibu-ibu mintak carai ka suami. Lalok-lalok je karajo ajo rumah, bacarai je lah awak lai. Siko dah dor dah. Oh, dah, dah, banyak. Kalau dibaco di media sosial di Jawa, biaso urang bacarai sabulan 100, kini manjadi 380 sabulan. Gara-gara ekonomi. Yang banyak minta carai itu para kaum ibu. Padahal walaupun itu badoso ibu meminta carai, tapi terjadi di lapangan itu namanya. Jadi awak suami hormati. Karano apo? Suami awak adalah junjuangan awak. Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Suami awak adalah kepala keluarga, presiden rumah tangga, arjuna awak, sebagai pelindung dalam keluarga awak, sebagai kepala keluarga yang paralu kito hormati. Iyo, Bu? Lai dihormatin suami awak? Andai dia ado jo suami andai lai. Ah, indak. Nan ma nan lai. Ko sabagian ayah anak diagiah-agiah ajo. Bu. Bu. Jalah tu tuo ko diagiah jan pulai awak. Ndak ado urang. Kalau maso mudo dulu, pai baralek ka pantai, ka ma juo pai, bajalan bapaci tangan. Tayang saketek, op, op, elok-elok yang bek. Bajalan taredek. Ah, bapasalah je lo, Bang. Elok-elok yang. Kalau lah tuo ko, taredek saketek, matilah ya. Cubo kito hormati, cubo kito muliakan, cubo kito hargai, karena suami tidak butuh apa-apa, tapi apo butuh suami? Hanya penghargaan, kata hormat, sopan, dan tingkah laku lemah lembut istri. Kalau itu nan dapek di suami, mati ge buah suami awak tu mah. Bu, Bu, utang awak sabagai istri ka suami ni tantu dek awak. Duo. Ambo tunjuakan duo, Pak. Ambo tunjuakan. Nan partamo, hormati suami awak. Lai? Indak balo. Kama pangana uni? Ndak ado suami. Oh. Ado suami, balo kecek, boleh tadanga di malakai ko. Dah aku dicari. Adak tatawa ka coki urang dah. Iko tu kamu ka coki urang dah. Sakalipun nampak bajudi di awak, jan diariak-ariak. Tampak di lapau sadang bampok. Eh, bampok ajo, eh, awak. Apo awak pulang diapuik nasi, diagiah nasi ka rumah si Jojo, makan lah di lapau ko. Lah jam 12 di lapau jo bampok, dijapuik lapiak jo banta, ya kalau paralu jo kasua diantaan ka lapau tu. Ko lapiak banta jo lalok nah lah di lapau ko. Lah jam 2 malam anu jo pulang ado lai. Angkuik anak e sado e ka lapau tu. Lah jam 5 pasiang dak ado pulang ado. Ah, mintak carai elok-elok. Kalau lah elok-elok dek ai. Yo elok-elok, ambo sabuik mah, kalau ka badoso. Duduak awak elok-elok ko, arah ko baa jo. Baa. Alah panek jo rumah ampek ai. Jadi kalau lah panek jo rumah, ko dak bakiriok nah jo ka lapau tu, lapau nah jo tingga awak. Nan bimbo awak sabagian ka indak. Kalau lah tuo, lah baumua suami, lah masak ka diariak je deh. Ko untuang dek korona ajo patang ajo. Ko ndak korona, marasai awak laki-laki ko. Nah, baik. Iyo. Kecek awak sanang awak ditimbo urang parantau, disuruah anak marantau, dibawo di minantu. 3 bulan tibo di rantau, sia dipasannyo dulu malai. Insuak e, anak tu ah. Tabongkak cikin tu ah. Tolong, Mak, di ma, Mak? Di ladang. Ayah, Mak, lai di sawah ko ah. Ai ko, Mak, pai lah, Mak, ka Jakarta, awak ka Malayan. 6 bulan deh ka Malayan, amak ang pasan aja. Ndak iyo, Bo? Ndak iyo, Bo? Ah, iyo, kecek tu ah. Mama, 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 mama. Wah, dah pandai kami cen nan lo pai ka Ancol tu, ye. Alah, pai ye ka Jakarta tu, ndak dapek ka disabuik, nyo kajang tu cucu, eh. Nak none, nak nunu, nak none. Awak rumah manuang je, ka kacungkua. Badah pulo. Urang dak biaso batanak, ado awak dicubo lo batanak jo magicom. Urang batanak jo magicom, batanak ko duo tekong bareh sangenek aia, di awak diisi sapanuah magicom tu. Lah jadi lontong nasi. Cari paku dapek 10 tangkai. Cari puyuh dapek 10 ikua. Ka digulai awak ndak pandai, ka digoreng ari lah malam, awak cancang puyuh jo paku, bauak aja ka dalam nasi tu. Lah bantuak salok puyuh nasi tu, tu. Bo, wah lalaki dia tak marah, pada mudo-mudo, saya tu bini soalan dia pada. Lah tak raso-raso, eh, paling-paling yang beb di jauah alai, ya. Di jauah tu. Hormati suami awak. Kalau lah di Jakarta, awak lah tingga rumah, lah dapek ka sabuik. Baju ko lah 7 hari dah basasah ko. Bo, untuak aku arah ko caro baik. Ka ma? Awak ka Jakarta. Den pai lo. Manga jo pai? Jo sia baruak ka rumah, cek. Wak jua baruak tu. Jo sia jawi rumah? Jawi tingga, jua jawi tu. Umah tingga, jua umah tu. Palak tingga, jua jo palak-palak tu. Kok ka bajua, bajua, nan awak pai, co pai kau, dari babini cek lai tu ah. Hanyo comeh tu malah pai. Tapi pakai malah pai tu sabuik-sabuik kau. Ya lo urang kajan deh kau. Oh, malah mati pacah kau. Kau pakai ambo, kau bisa aja lah. Hormati suami awak. Kok pai Pai awak samo pai, bajalan awak samo bajalan, sakik saduah, damam sarang. Kalau bisa, di dunia awak basamo, di akhirat awak basamo, di sarugo awak juo basamo ne. Iyo takah itu, ha? Bo. Bo. Ambo dicubo lah di rumah ambo pai tu. Pi ambo cadiak. Kama kau? Ambo baibuk, kama ibuk, cam. Ambo ka bajambi sabanta, bara ari? Saminggu. Pi ambo cadiak, ambo antaan ka terminal tu lah, bai. Bantaan. Badindiang kopor ka ateh oto tu, banaiak ka ateh oto, bacaliak jo sia duduak e. Oh iyo. Ambo caliak apo baju e. Lah ilang oto tu bacaliak tu baru lai. Alah ilang oto tu baru bapulang. Tibo rumah ambo ambiak batu ciek ambo tawan. Tu, tu, tu. Bisuak ambo ambiak lo ciek lai ambo tawan. Tigo buah batu tu, pagi patang ari tacongkok ajo rumah. Tu capek lah pulang tu. Namuah lalok batu awak je dah. Tu yang partamo, hormati suami awak. Iyo tu. Karano suami awak adalah segalanyo bagi awak. Banyak terjadi perceraian, banyak terjadi perombakan rumah tanggo, pertengkaran di rumah tanggo. Karano apo? Suami dengan istri sudah tidak saling percaya, ndak menghormati, ndak maharagoi lai. Rang bakato rang, den bakato aden, nan inyo bakato inyo, suami bakato inyo lo. Bo, bo, ka surau ko awak diminta izin tadi ka? Iyo bana lah ka? Ado tu ah. Ka surau awak minta izin jo, bang. Eh, yang beb. Awak ka surau pai yasinan, pai wirid. Iyo takah itu? Satiok langkah awak tadi, rida suami awak, rida Allah, kalau rida suami awak, murka Allah, kalau murka suami awak. Nah, indak minta izin tadi, minta maaf ka rumah awak. Oi. Oi. Nah, indak minta izin tadi, minta izin beko tu rumah. Minta maaf ka eh. Indak rumah ka ma eh. Oh, karajo beko kan malam minta. Jan batangka-tangka awak. Paelok hubungan awak, jago tali silaturahmi awak, apolagi dengan suami. Suami itu adalah junjungan dunia akhirat. Kalau elok rumah tanggo awak, elok pimpinan rumah tanggo awak, elok keluarga awak, inilah rezeki akan datang, rezeki yang berkah. Rumah tangga awak akan damai. Baiti jannati, rumah tanggaku laksana sorga bagiku. Amin, amin, ya rabbal. Nan kaduo, servis suami awak tu. Lai. Lai baservis. Baa caro manyervis eh? Ha? Batakan nasi eh. Iyo, Bu? Dima batakan nasi eh? Di ateh meja, jo a balatakannyo? Magicom. Magicom tu payuak tu. Iyo, padahal di macam buah. Ha, tu yo. Ko ma nasi? Lah magicom. Batak je piriang karah ke di situ tu je. Tatiang nasi eh. Ka bajalan pareso ka ma bang, ka balai, ka pasa, ka surau iyo, pelok baju abang. Tu baju tabaliak, katiak e cabiak, pareso. Ko tarompa bang ciek sirah, ciek ijau, tabaliak ko ndak elok ko tuka. Iko lah tabaliak baju ayah anak galak je mancaliak. Sabuik lo urang tu, caliak baju jauah kau tu tabaliak pi baralek ah. Kalau awak, kalau ka malagak dah dapek kali sabuik. Jam 2 ka pai wirik, jam 11 lah mulai malagak. Dah iyo tak? Baiklah pulo. Sabuah jam 9 pagi lah ditelepon dari urang kau. Sekian. Tuhan jugo bagi awak. Bahagia rumah tangga awak, sairing sajalan awak, saujuak salatak awak, dapek mardatillah, rida dan sayang Allah. Iko nan kito harap dalam kehidupan awak. Menghormati suami, menghormati orang tua, itu adalah salah satu yang dianjurkan oleh Rasulullah. Yang sebagaimana ayat ambo baco tadi, hadis nan ambo baco tadi. Hormati nan tuo, kasihi nan ketek. Nan ketek kito kasihi. Lah baliak. Jadi utang awak ka suami awak duo, yo, Bu? Yang pertamo, hormati suami. Nan kaduo, servis. Insya Allah, kalau yang duo ko sudah kito lakukan, akan terjalinlah rumah tangga yang sakinah, mawadah, warahmah. Kalau utang suami, walaupun alun jadi suami, kok jadi suami nanti, gue. Ah, tigo utang awak ka istri awak. Tak buliah lah, banyak, Pak. Kok ka lampia-ampia namo, Pak? Tigo utang awak. Jangan elok. Yang partamo, jujur. Iyo, baik. Jujur. Iyo, kecek iyo. Indak, kecek indak. Bagaji 3 juta, kecek 3 juta. Ko 5 juta, kecek 5 juta. Ko 5 juta gaji, kecek ka rumah, bagaji limo, ampek sangah. Manalepon awak kareh je. Ah, jadi kau lah kau. Tapi tasisia juo telepon. "Halo, Mama." Jujur. Jujurlah padaku. Bila kita ingin bersatu, jujurlah padaku. Pertahankan kejujuran. Tanamkan raso transparansi dalam rumah tangga awak, dalam diri awak. Iyo kecek iyo, indak kecek indak. Amanah dalam sesuatu. Iyo, Bu? Kalau awak jujur ka istri, insya Allah istri akan sagan dek awak. Istri akan melayani awak. Istri akan hormat dek awak. Istri akan menyervis awak. Tapi kalau ndak jujur ka istri doh, jangan harap istri akan memaafkan, akan hormat, akan menyervis awak. Aceh tu ah. Tolong awak jujur, awak tu lo ibu-ibu, yo, Bu? Jujur. Kalau suami awak ka ladang, suami awak bakarajo, awak di rumah, tanamkan rasa amanah. Iyo kecek iyo, indak kecek indak. Ka bajalan, ka ma jo ka pai, izin, minta izin dulu ka suami. Itulah kejujuran. "Walladzina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un." Orang yang beriman itu manjago sagalo amanah yang diberikan Allah. Satitiak-satitiak dijadikan lauik, sakapa dijadikan bumi. Apapun karajo dalam rumah tangga, saiyo sakato, rang daterang batarang-tarang, lai dateleh bajaleh-jaleh, manjujuik di nan salasai, manjawok di nan janiah. Iyo katokan iyo, indak katokan indak. Iyo tak itu? Sakalipun diambiak pitih suami awak, "Assalamualaikum," kecek urang pakiah tibo. Iyo ndak? Diambiak kapiang awak dak doh, pue doh. Pue diambiak pitih suami. Diagiah ka urang pakiah, suami awak dak tahu doh. Lai buliah tu, Bu? Ndak. Tahu dulu, izin dulu. Tu nan jujur. Tanamkan rasa kejujuran. Kalau sudah ditanamkan, insya Allah amanah kita pacik dalam kehidupan awak. Kama jo awak pai, awak selalu pede. Tapi kalau kejujuran sudah tidak ada, awak selalu dicurigai urang dan awak pun selalu merasa was-was. Tanamkan kejujuran. Yang kaduo, ibu-ibu ko ndak buliah disakiti hati, eh. Ah, iyo tu. Ibu-ibu ko pantang disakikan hati, eh. Sakalipun amba gulai, puji je lah. Awak ka makan, taraso gulai amba. Apo ji, ndeh, santiang eh mama manggulai amba lah. Mintak den garam tek lah. Padeh gulai pujinyo. Alhamdulillah, pandai bana ibu manggulai padeh. Raso karangkah pun turiak den raso e. Jangan pernah sakiti hati e. Yang katigo, manjokan istri awak ko ketika kito lai barazaki. Jan disuruah lalok jo rumah. Ko mujua nai sajak corona ko, rumah je tu ari nasi. Ulang baliak. Jadi, hormati yang tuo, siang tuo di awak, mamak, niniak, ayah, induak, suami. Sia nan ketek nan ka kito kasih, anak. Kamanakan, adiak, kasihi, pantangnyo ketek, jan talalu manurun pancaliakan awak. Kalau apo? Ketek ka gadang. Iyo toh? Tolong kasihan. Didik, ajari. Agar anak, kamanakan awak tadi, manjadi suri teladan ketiko nyo lah dewasa. Kadang-kadang kan indak, pantang ketek pado e, dilanyau e, pantang ketek pado e, diampuh e, pantang bansaik pado e. La ilaha illallah, ndak barago satiok lah. Ah, inilah yang tidak diharapkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Insya Allah, ketika kita menjalankan apa yang sudah diaturkan oleh Rasulullah, mako kito akan mandapek rida dan sayang Allah. Jalin tali silaturahmi antaro awak samo awak, baadiak bakakak, iyo, baanak bainduak, hablum minallah wa hablum minannas. Perbaiki hubungan awak antaro awak samo awak. Jangan ada dusta di antara kita. Ijan manuak kawan sariak, mangguntiang dalam lipatan, papek di dalam, pancuang di lua. Ado baka? Papek di lua, pancuang di dalam. Di muko nyo galak manih, di balakang awak dicibia nyo. Yo. Hablum minallah wa hablum minannas. Perbaiki hubungan antaro awak samo awak. Paelok hubungan kito dengan la ilaha. Kalau pandai-pandai ibu-ibu, yang banyak taguntiang urang dek lidah, yang banyak tasingguang awak, urang dek awak dek kato-kato. Merpati batalua ijau, jatuah ka lantai pacah balah. Luko hati bukan dek pisau, tapi karena getaran ujuang lidah. Lidah memang taba, tapi labiah tajam pado padang. Al fitnatu asyaddu minal qatli. Fitnah, asuang siasa, jungkek patiang, adu domba, lebih kejam daripada pembunuhan. Untuk itu, jago lidah katiko kito mangecek. Hablum minallah wa hablum minannas. Perbaiki hubungan kito dengan Allah, perbaiki hubungan kito sesama manusia. Labiah-labiah di zaman kini. Labiah-labiah kalau awak samo awak sakorong jo sakampuang. Kalau lah rusak urang dek lidah awak, tasingguang parasaan urang dek awak, apapun karajo nan kito karajoan, ndak pede awak mangarajoannyo doh. Iyo apo indak? Tapi kalau lai elok hubungan, lai senyum awak basobok samo awak, lai tutur sapa awak samo awak, lai saling bermaafan, muko janiah ati yang suci, kama jo awak pai, dima jo kito barado, dengan siapapun kita bisa bergaul, bisa silaturahmi, bisa terjalin hubungan ukhuwah Islamiyah. Karano apo? Kito mamacik hati yang suci, jiwa nan barasiah. Yauma la yanfa'un wala banun man atallaha biqalbin salim. Pado hari kiamat nanti, tidak bermanfaat harta, pangkat, jabatan, kekayaan, tapi nan ma nan berarti, nan ma nan paguno, hati yang salamaik, hati yang elok antaro awak samo awak, elok hubungan sesama manusia, baadiak bakakak sapadang palak, baanak bainduak basuami istri, inilah hati yang selalu mandapek rida dan sayang la ilaha. Di lidah urang banyak tasingguang. Dek lidah awak urang bisa bersatu. Dek lidah awak bisa urang bacarai-barai. Iyo. Dek lidah awak bisa terjalin persatuan dan kesatuan. Bisa urang takumpua, bisa terjadi wirid bulanan, bisa ado wirid mingguan. Dek lidah awak pacah balah urang dek. Untuk itu, jagalah lidah ketika kita mau bicara. Karano apo? Lanturan lidah awak memang keluarnya mudah, tapi sangat menyakiti bagi orang ketika kita ndak mancaliak kiri kanan kalau untuak ka mangecek. Hadirin kaum muslimin, kaum muslimat yang dirahmati Allah, dalam tatap muka ini, dalam hubungan, dalam jalinan silaturahmi ini, tatap muka kito dengan anak mahasiswa KKN ini, mudah-mudahan iko terjalin ukhuwah Islamiyah, bisa kito memberikan suatu motivasi agar anak-anak kito berhasil dalam menimba ilmu di korong dan di kampuang awak. Amin, amin, ya rabbal. Kemudian kito dengan Allah. Sabalun kito ko iduik ka mati, dunia ka baakhirat. Iyo apo indak? Lai nampak dek awak urang nan mati tu babaliak-baliak? Ado nampak? Ndak. Berarti baa tu? Awak pasti mati. Kalau mati tu tibo, ndak ado nan dapek babaliak-baliak. Sayang ka suami sadang elok. Iyo toh? Aja ko sampai, bila ko sudah, nan punyo datang manjapuik, kito pasrah. Tiada lagi gunanya harta kawan dan karib, sanak saudara. Kalaulah ada amal di dunia, itulah hanya pembela kita. Iyo. Dimandian urang awak, dikapani urang awak, disumbayangan urang awak, dimasuakan urang awak ka dalam tanah, ditimbun urang awak jo tanah, di ateh tanah, di bawah tanah, di kiri tanah, di kanan tanah, mana harta, ma suami, ma istri, ma anak, ma pangkek, ma jabatan, tingga sado e. Dahulu awak bajalan jo oto mewah, Alphard, Fortuner, Pajero. Yo Pajero namo itu. Pajero, ye. Kini awak diantaan urang ka pusaro jo tandu. Oto Pajero, oto Fortuner, oto Alphard, diandokan. Paliang sayang urang mambawa awak jo oto ambulan. Iyo apo indak? Oh, mano jo oto Pajero? Ndak buliah, ndak buliah, ndak buliah. Awak nan punyo, awak nan mambali. Katiko awak mati dibawa ka kubua, jua dibawa jo tandu, sasantiang-santiang jo ambulan. Tolong manduangan. Woi, ini jaleh di lakang tu. Jan manggaya aja kapanjangannyo. Iko manggaya panjang ya, untuang dak ado urang bagalek baorgen kini ko. Baralah ya, ka disabuik ko ibu-ibu ko kajang ko. Bagalek tu pai makan ndak bayar lamo semua. Sudah makan lah lai. Ah, mulai bagoyang ka ateh pentas. Joget lah. Kalau pandai bajoget lah, tagang kita joget. Ado yang kampuang ambo dia bajoget, bajoget, ati dia tangga gigi palsu ya lah. Baserak-serak gigi palsu ya bajoget. Dahulu awak mamakai baju serba mewah, sahinggo baju bajanjang, baorkat yang mahal, yang datang dari luar negeri, di Singapura dibali. Kini awak mati, mamakai kain putiah, itu ndak batapi disadakah urang lai. Iyo apo indak? Ah, nan ka dipanggak di dunia. Kini buliah manggaya. Maha aja rago jilbab bakipeh-kipeh lah. Jilbab maha. Kalau lah mati nanti dak ado. Woi, boleh jalan tu ah. Jangan manggaya aja lai. Dahulu awak iduik di rumah, semak serba berpencet. Angek, baiduik AC, tak. Alai. Iduik lampu, tak. Kini iduik dalam kubua. Kalam, gelap, gulita. Rumah mewah diuni dek urang. Iyo apo indak? dipaliang-paliang tanah sagumpal. Mana harta, mana pangkat, mana jabatan, urang bakameh. Urang Bu, Bu, tolong manuangan kecek ambo ko. Jan mangkatera panjang ja. Mangkatera ko, mangkatatai. Manga tu masih ko tu. Iduang kalau dapek, kalau kate. Lagak dak banyak ka disabuik. Wala tamsyu fil ardi marahan. Jan berjalan di ateh muko bumi ko dalam keadaan mantiak dan sombong. Sadang elok deh. Iko jadi-jadi, dak dapek ka disabuik. Cai muko je 17 macam. Tonglah ko dak 17 ko. Partamo dulu badak putiah. Sudah tu badak Dove. Sudah tu Kesbi. Alah. Aduh, alah, aduh, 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 alah, alah, aduh, eh. Abih kepiang wade, je kato yo. Ah, sudah tu lakek badak pipa. Abih pipa merah siko. Limo. Ah, sudah tu siko lai, ciek. Ah, namonyo apo? Hah? Calak. Abih calak siko lai. Ijau. Abih ijau siko kulabu asok. Abih kulabu asok siko pink. Abih pink siko itam-itam kaijauan. Alah sambilan, alah sambilan. Ah, tambah siko bulu mato, ah, namonyo maskara. Alah diagiah Tuhan bulu mato nan rancak, ah, bagiah maskara, lah tagak mancaliak urang. Bantuak kuak mancaliak urang tu, eh. Bara tu? 12. Iyo lah, 12. Ah, tambah kau. Hei, adiak-adiak ambo jan murah jo babini ko, kecek awak murah leh. Lipstik aja 150 aja. Oi, eh. Ndak bisa kan 35 lo, mangakak-ngakak bibia, eh. Ah, tu kok elok, bapikia-pikia lo. Ha. Kini yo, babang, dedek. Ha. Sabanta lai lah, ko yo babang dedek ko. Ha. Lah, lah, pi muko lipstik, alah, tiga. Ha, badak lah, bialah. Ah, itu perli namo itu. Kalau perli ko 85 ribu, ciek tu agak murah punya tu. Oi, kalau nan mahal, Marijus tu atu mahal tu. Alah, 17, anu tu lai, lupo ciek apo ha. Deodoran Rexona. Hah? Ah, dah tu lah, biar 17 aja. Itu baru lagak, eh, baru. Wala tamsyu fil ardi marahan. Jan bajalan di ateh bumi dalam keadaan mantiak dan sombong. Sadang elok je lah gaya. Hoi. Hoi. Tapi kalau pakai ibu nak bana. Nak payah kan pakai andeh ko. Lah macam karuih aja. Apa laki lah tu? La ilaha illallah. Bapakai lo sagawa pensil. La ilaha illallah. Muhammad Rasulullah. Baku anau ditembak patuih. Pakai andeh ko pakai sapensil. Ni tantu diagiah sapensil ko. La ilaha illallah. Pakai sadang elok. Ko mati awak tingga aja balai ko. Alah. Salah satu yang ibu. Ko mati awak sado tingga. Tiba masanya, insaflah diri, selimut putih pembalut badan, tinggal semua yang dikasihi, berbaktilah hidup sepanjang zaman. Ya. Janganlah mau disanjung sanjung, engkau digelar manusia agung. Sadar di diri, tahu di untung, sebelum nanti berada di ujung. Dari kini sadar diri, jan amuah dipuji urang juo. Iko dipuji urang manaiak tadi tu. Bakalolong tadi tu. Kini sorangan batang palapah mangga duduak di palajaran. Wai dah pulo. Talantuang kaki ni nampak. Pakai sadang elok. Tu baru baju, alun baju itu lah. Wah, kalau baju, oh, dah rapek ka sabuik. Oh. Bantuak bilalang ka tabang baju. Bilalang ka tabang apa? Panjang ka ikua. La ilaha illallah. Alun lah tu lah cincin. Balakeh cincin lah nampak di urang deh bagawik panjang deh. Galang ko bakisai-kisai. Kopiah ameh lakeh di bawah bakisai ka tu, supayo nampak di urang. Sadar! Tanak nasi wak taruang nanti sabanta ndak nyo masak. Danga ka dibawo ka manuang pareso diri awak. Iyo ka mati ndak? Oi, lai ado nan indak ka mati siko? Lai ka mati sado e ko? Pajan sombong. Oi, lelok siko, lelok sado e ko. Ndak pernah manjaan surau. Untuang jo urang ndak baralek kini ko. Oi, ko ndak korona, abih. Awak laki-laki ko kopiah awak abih deh. Awak baju kadang sakali sabulan ndak tatuka. Kalau inyo, 7 hari sahari, tujuah macam baju e. Banyak bayo pulo. Tarompa tu ado nan tinggi. Ado nan gunciang di tangah tu. Ado nan laweh tapak e. Ambo etong, la ilaha illallah. Kok dijua baliak kati mungkin lah maha. Apo nan harus kito paratian? Iduik ka mati, iduik ka baakhirat, sadang elok. Iyo toh? Sadar di diri, tahu di untuang, jan ado kesombongan. Oh, awak malagak tu terserah awak, up to you. Ha, biasalah. Janganlah kau urus pula urusan kami. Cuman sadang elok, iyo toh? Awak nak malagak, oke-oke lah. Yo kini ko lo awak malagaknyo. Laki baumua 55, kalau lah di ateh 55, dak ado lai tu doh. Ka mailang ai balo, dak ka mailang doh. Ndak patuik lo, lah pangkean duang ko bamek tabuah tu lah galak lo macam dia. Bawa lagak lancak-lancak, tapi supayo lagak awak tadi tahu di diri, sahinggo lagak awak tadi, setiap langkah nan kito langkahkan dapek lindungan Allah. Artinyo apo? Lagak nan awak bawa tadi tidak dengan kesombongan, tidak dengan kecantikan, tidak dengan ado raso tinggi hati, tapi mardatilah, dapek rida dan sayang. La ilaha. Kalau urang tu, Tuanku, ndak buliah awak malagak, buliah. Tapi tutupi aurat, iyo toh? Kok urang tu kan rancak pakai jilbab. Ko manih ko. Kalau lai pakai jilbab ko kan manih batua. Ndak lah, eh. Ambo masuak di pintu tadi, banyak mahasiswa padusi ko, eh. Cuma ko gadih-gadih sajo tadi. Darok lah ambo deh. Ndak lah. Jilbab ko kalau dipakai, ndak sombong awak deh. Mambawa diri awak salalu tafakur kapado la ilaha. Dengan pakaian busana muslim, kito salalu mandapat rida, taingek iduik ka mati, dunia ka baakhirat. Dengan busana muslim, kito tahu kok nyampang aja pendek perlangkahan awak dalam kito berjalan, selagi kito bisa menutupi aurat dengan tidak kesombongan dan tidak kemantian, rida salalu dapek dek awak. Nah, apo ni? Tutupi aurat. Jilbab, jilbab, sungguh besar jasamu. Jilbab, jilbab, bikin sehat dan ayu. Iyo? Memakai jilbab bikin kulit bersih sehat. Busana sopan tidak merangsang maksiat. Ka manih? Ndai bagabung deh. Hah? Hah? Sia Andeh, yo. Nan paliang tuo lah Andeh, bara umua Andeh? 67 umua Andeh. Kanai pakai jilbab bantuak tamat IAIN bantuak e. Cubo ko inyo anak mahasiswa UNP tadi tu. Manih kanai jilbab. Awak nan mudo-mudo mah nan katuju lah pakai jilbab, urang mah pakai celana ketat. Dah tantu ka nyo. Eh, kok ndak dipakai sagawa sampik, baju sampik, lah bakatak sajo. Bantuak loncek kaniapan tu. Lah gambuang sajo. Kalau mudo-mudo jadi alah tu dah ada. Lalu urang baju sampik bakatak tu, tacaliak sakali, astagfirullah. Tacaliak kaduo. Jadi, karano iduik ka mati, dunia ka baakhirat, satinggi tabang bangau, engok ka kubangan, satinggi marantiang, jatuah ka tanah, salamo iduik, akhirnyo mati. Dalam manunggu mati, dalam manunggu ajal sampai bila sudah, kito kalau dapek salalu hiduik di dalam rida dan sayang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Caliak dek awak, tu mangko awak mancaliak urang mati, Bu. Tampak urang mati tu jan maota. Sabagian awak mancaliak urang mati kan maota. Bara oto e tingga. Ada tu, ah. Bara jawi e. Ha. Sudah tu, onda di mata e. Sudah tu, ha, mahamannyo. Sia tukang tanak ampulai sudah ko. Ah, ndak tu. Awak je lah. Ah, tolong dikana, iduik ka mati, dunia ka baakhirat. Ndak ado nan ka kito panggaan. Yauma la yanfa'un wala banun man atallaha biqalbin salim. Pado hari kiamat nanti, tidak bermanfaat harta, pangkat dan jabatan, kekayaan anak, suami dan istri, rumah mewah, mobil mewah, semua akan tinggal. Awak baganduang sodah dengan tangan kosong. Kalau ndak ado ibadah, kalau ndak ado bakaji, kalau ndak ado bapaham, jua awak nantian. Baiklah hubungan kito dengan Allah. Hablum minallah. Sumbayang limo waktu sahari samalam. Dalam sumbayang tadi, kenal dengan Allah. Siapa itu Allah? Baa sabana awak jo Allah? Tagak di lapiak sumbayang. Mado dado ka Ka'batullah. Mado muko ka lapiak sumbayang. Mado hati kapado Allah Subhanahu. Ko nan ma awak mangaji, jalehan kaji. Cari guru. Tuntuik ilmu, agar manjalang ajal sampai bilang sudah, amal taat, iman taguah, iduik dalam baramal, mati dalam bariman, salamaik kito di dunia, salamaik ajal sampai bilang sudah, salamaik di dalam kubua, salamaik di akhirat, salamaik masuak sarugo, taruih kapado hadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau indak doh, salasah di Gunuang Marapi, balerang jatuah darai badarai, biduak pacah nangkodo mati, dagang pulang jo untuang sansai. Di dunia awak sansaro, ka mati bapiuah ka mati, di dalam kubua kanai azab, di akhirat nanti dipanggang di dalam narako. Sasiolah iduik kito kini. Untuk itu, waktu yang singkat, waktu yang ado, mumpung waktu masih diberikan Allah, kito manfaatkan untuk selalu hablum minallah, memperbaiki, manjalinkan hubungan kito dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artinyo apo? Kok tadanga dek awak azan, sasibuk apapun kehidupan awak, nan sumbayang kito jalanan. Iyo toh? Kok bagi kito nan lah baumua, kok ado wirik-wirik, satiok malam kito baminggu kito hadiri. Lai? Lai ado wirik awak? Ha, jalehan. Karano apo? Ndak ado urang nan mati babaliak doh. Bo? Bo? Ndak ado urang nan mati iduik baliak doh. Lai tadanga dek awak salamo ko? Lai? Ado iduik? Ha. Urang kan murah adonyo. Alah, bisuak mati, mati lo dikaji. Ha, ndak tu, bisuak dah tu. Mati, mati lo dikaji. Kecek bantuak inyo, ayah malaikat mauik tu bantuak. Kecek mamak mungkar jo nangkir tu. Ha, bisuak esok lo datang. Dikubua, dikubua lo nanti. Kok angek di Padang Mahsyar bisuak, manggaleh cimangko ge awak. Murah aja deh mangecek. Apolai adiak-adiak nan mudo-mudo lo, ndak tahu leh. Samo mati tu samo jo karambia. Putiak gareh, mombang gareh, mudo gareh, layua gareh, kalapo gareh, modang bapiuah jo kabio baruak tu deh. Iyo banyak. Mudo-mudo apo lah tu. Kadang dek kajang kau manguncang induak baruak di balakang. Awak tahun baru kau, tibo lo di Danau Singkarak. Oh. Tang, kecek tu di anu tu, di Selayang mati. Jan kecek gagah awak sagan malaikat maut ka awak, jan. Oh, itu, kita sadari. Sadari diri awak bahwa ujung daripada kehidupan pasti mati. Ujung daripada mati apa? Labiah pakaro? Ndak, masih panjang proses awak lai. Panjang perjalanan awak. Bahkan perjalanan ndak tentu kapan itu berakhirnya. Untuk itu, sebelum penyesalan datang nanti, dari kini, pertamo, paelok hubungan antaro awak samo awak, perbaiki ukhuwah Islamiah awak, hormati nan tuo pado awak, kasihi nan ketek, kemudian perbaiki hubungan sesama manusia, paelok hubungan kito dengan Allah. Karano iduik ka mati, dunia ka baakhir, ajal ka sampai, bilang ko sudah. Karano itu, bah, bawa diri kito sujud di hadapan Allah dengan solat lima waktu sehari semalam. Mudah-mudahan Allah memberkahi dalam hidup dan kehidupan awak. Dapek razaki barakaik, dapek kehidupan salamaik, dapek rumah tanggo baiti jannati, rumah tanggaku laksana sorga bagiku. Saiyo sakato, saujuak salatak, saino samulia. Jaga kejujuran dan jaga hati awak supaya jangan tersakiti. Ini yang diharap oleh Rasulullah dalam kehidupan awak, agar kita salamaik dari dunia sampai ke akhirat. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azab. Walhamdulillahi rabbil. Terakhir ambo sampaikan, mari kita bimbing adiak-adiak kita, anak mahasiswa, anak KKN. Beliau ini generasi muda, harapan bangsa yang akan menjadi pemimpin di masa depan nanti. Dengan dukungan kita, beliau bisa menimba ilmu. Harapan beliau, jadikan beliau anak, adiak, ponakan, agar nyo bisa bertata krama, bersilaturahmi, berhubungan ukhuwah Islamiyah, selalu mangadu, berbicara, dan silaturahmi yang baik dengan awak. Iyo, tak itu? Adiak-adiak mahasiswa KKN, jadikanlah ibu-ibu awak sebagai orang tua awak yang kito tinggalkan di kampuang, ko lah ganti orang tua awak. Kakak yang ditinggal di kampuang, ko ganti kakak awak. Mamak yang tinggal di kampuang, ko ganti mamak awak. Jago hubungan silaturahmi tadi, insya Allah adiak-adiak menjadi pemimpin di masa yang akan datang, menjadi pemimpin yang Islami, yang beriman dan bertakwa kepada Allah. Mari samo-samo kito jago hablum minallah wa hablum minannas, perbaiki hubungan antara awak samo awak, sekalipun kampuang jauah, sekalipun nyo ketek pado awak, kalau saling menjaga, insya Allah kita akan terjalin hubungan yang baik antara awak samo awak. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azab.